Kumusta naman ka? Ha? Kumusta naman ka ba? Sa naman imong paminaw nimo sa imong hunahon? Nakahilanat? Beh, kaya hilantan di tumartag tambal o hilantan ka. Di ka malamok ate. Makatulog kag insakto ate. Niya imong hunahuna wala na magsigig sulti-sulti nimo. Kana bang magkagawa maghungihong ba? Telepono. Hay telepono, di ba? Kana ba na imong sulti-sulti si imong hunahuna ba? Wa nakakakuan. Napaghapon. Nakay ha? Duwa na kay gi-injection na ka. Niya so kada tong na-injectionan ka okay na kay paminaw. Mi normal na. Hinahinay nakag-normal imong hunahuna. No. Kanang sa imong hunahuna kanang makahinumdum na ka sa imong mga kaniadto. Ha? Unsa may imong nahinumduman kaniadto? Sa una ba unsa may imong nahinumduman sa imong hunahuna kaniadto ba? Dis makagikan. Sabang na to. Sabang. Dito nakapuyo di kag sabang. Pila ka katuig sa sabang nagpuyo? Ha? Sa sabang ka nakapuyo. Kisa may kauban nimo dito nagpuyo? Ha? Kopras? Sa sabang ba? Kisa kauban nimo nagpuyo dito sa sabang? Nana kay bana ato te? Nana kay bana ato? Ha? Wala pa. Kisa may imong kaila dito sa sabang? Ang imong nailhan dito sa sabang ba nga imong silingan? Kisa may imong silingan dito sa sabang sa imong gipuyan? Ha? Kisa may mga pangalan sa imong silingan? Dito sa sabang? Ha? Kinsa? Klaro imong istorya kinsa? Di ba ang imong kinakuan ba? Kana imong silingan dito sa sabang ba? Silingan dito sa sabang ba kinsa man? Oo. Kisa may pangalan dito sa imong silingan? Ha? Kisay pangalan? Mirna? Oh, Mirna ang imong silingan dito pangalan. Kinsa pay lain? Kisa pay lain imong kisa pay lain imong silingan dito ba? Pangalan imong amiga sa sabang. Kisa may amiga nimo dito sa sabang? Ha? Wa na. Wa na? Wala simbahan na. Buntis na kaato ate. Okay. Oh, may anak na kaato, nanganak na kaato dito sa sabang wala pa. Ha? Ha? Wa na dire Oo ba? So kinsa pa may imong nalain na hinubaw ana kanang nahinumduman dito nga imong kaila sa sabang? Kanang sa Palhi. Barangay Palhi. Ha? Wala na palihiron? Dito sa Palhi, kinsa may imong kaila des Palhi? Ha? Imong kaila ba dito sa Barangay Palhi ba? Kato atong gingadto nakahinom mo ka ningadto tag Palhi. Ha? Wala sa dinhi